Sport is called Gila in Thai. It is originally from ancient India and means entertainment. In the evening, women in workout outfit can be seen doing aerobics according to an instructor outdoor. They dance and their moves match a tune of pop music. More guys can be seen in their sneakers playing all kind of sports. Thai people like sports. They like playing football, basketball and volleyball. They follow international sport competitions on monthly cable TV. However, there is a Thai traditional sport which some of the Olympic judges know. Although there is no superstar in this type of sport, it has been lasted without monetary support from the minister to preserve the type of sport. Thai people play it beside the tennis court, the skateball spot, or even in the corner of the street, with space wide enough to make a U-turn. Special skills are required for this specific sport. You need to be able to send a rattan ball in the air as long as you possibly can, taking turns with other players to make the ball stay in the air. The fun depends on your styles, your movements, how well and how special you are. Most of the Thai guys are gifted with this type of skill since they were born. We call it the graw. Thai guys have sent a rattan ball in the air for more than countless times. ส่วนนี้ผมก็จำไม่ได้ว่า10ปีหรือประมาณหรือว่า15ปีครับส่วนเนี้ยที่ตั้งกันคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนแถวนี้เลยนะฮะเป็นคนต่างจังหวัดครับมาทำงานในกรุงเทพแล้วก็มีเวลาก็มาเล่นกีฬาอย่างนี้ครับแล้วแบบที่นี่แบบทุกคนเล่นกันเองนะพี่หรือว่ามีการสอนการอะไรมีเล่นเป็นกันเองถ้าไม่เป็นก็แนะนำกันครับสอนท่าเตะมีแบบนักกีฬามืออาชีพจริงจังอะไรมาเล่นนะพี่ตรงนี้ก็มีบ้างครับแต่เขาก็จะมาบอกทักษะการเตะการอะไรให้ดูมีนักกีฬามาบอกครับมีพวกตัวจำลองทีมชาติเนี้ยมาสอนเตะครับลองสอนวิธีแบบวิธีเตะคร่าวๆไหมแบบว่าคนแบบผมไม่รู้เรื่องตะก้อมาเลยเงี้ยขั้นตะก้อถ้ามาเล่นครั้งแรกก็หัดเดาะตะก้อก่อนนิดนึงครับเงี้ยแปรซ้ายขวาซ้ายขวาครับนี่คือเริ่มใช่ไหมครับเริ่มแรกแล้วเราเรียกว่าอะไรมาพี่แบบนี้เวลาตะก้อเวลามีเขามีชงมีครับถ้าอันนี้ถ้าเป็นนี่คือตรงนี้คือตรงนี้เขาเล่นหลังเส้นครับผมเล่นหลังเส้นหลังเขาเรียกว่าหลังคอร์ดก็ให้มือที่3เสิร์ฟแต่เขาไม่ค่อยเล่นกันเขาเป็นกติกาใหม่เขาจะเสิร์ฟอยู่ตรงในเส้นครับข้างละ3เสิร์ฟข้างละ3กลับกันเกม15กติกาใหม่กติกาเก่านี่คือเกม25สมัยที่ทีมชาติเขาเตะกับมาเลเซียอย่างเงี้ยครับครับ25แต้มไหลทางในทำก็ได้แต้มเกม25คือเกมแต่ในส่วนนี้ส่วนมากจะมีผู้สูงอายุอย่างนี้ครับป๋าแกก็มาเล่นเพื่อสุขภาพมีวัยรุ่นมีเด็กครับเด็กก็มาเล่นอย่างนี้ครับสอนให้กันหมดแล้วเขาเวลาเตะเขามีอะไรมีชงมีอะไรนะเขามีอะไรถ้าชงให้ครับมีมือหน้าชงให้แล้วก็นี่เตะอย่างนี้ได้ครับนี่เรียกซันแบ็กครับซันแบ็กครับท่าซันแบ็กครับผมท่าซันแบ็กนี่ก็ให้ป๋าเสิร์ฟนี่ก็ลูกนี่ก็เตะซันแบ็กอีกครับซันแบ็กลงครับลงอันนี้ลูกปาดนะครับอันนี้ตีลังกาเตะครับแต่ว่าได้รอบครึ่งรอบมันไม่ลงท่านี้ครับผมขับรถส่งของครับ
ครับหลังเลิกงานครับนี่ก็หลังเลิกงานมีนักเรียนก็มีครับตรงนู้นครับนักศึกษาก็มีไม่มีครับนี่ก็มาประจำที่เคยเห็นมาเล่นเขาจะมาประจำครับมาเล่นประจำทุกวันแล้วนี่มีคนหน้าใหม่ๆมาเรื่อยๆก็หน้าเดิมก็เยอะหน้าใหม่ก็พอมีครับผมอันนี้ลังกาเตะครับพวกเด็กพวกนี้เขาเรียนเขามาจากไหนมีมาเล่นกันโรงเรียนแถวอยู่ใกล้ๆครับผมนี่อยู่ปทุมคงคาก็มีแล้วก็เด็กๆแถวนี้ครับแล้วก็เด็กเรียนแถวนี้มาครับผมมาเล่นแถวนี้ประจำแล้วที่นี่เล่นตะกร้อนี่เริ่มเล่นแบบตั้งแต่เมื่อไหร่เล่นต่างจังหวัดป่ะหรือเล่นที่ผมนี่เล่นตั้งแต่ต่างจังหวัดครับสมัยอยู่โรงเรียนก็เล่นครับผมเล่นกันถึงกี่โมงพี่ก็จะมีสปอตไลท์ที่ทำกันเองครับผมจนแบบว่าจน 3-4 ทุ่มไม่มีนักกีฬาก็ปิดไฟกับ 3-4 ทุ่มก็ปิดครับถ้าไม่มีนักกีฬาหมดก็คือกลับแล้วพวกคนเก่งๆเนี่ยเขาไปเล่นที่ไหนพี่เก่งส่วนมากเขาไม่ค่อยมาเล่นครับถ้าเป็นในเตะจะเป็นตรงนี้ก็มีข้างเมลีเนี่ยเขาจะเตะเป็นเงินเดิมพันกันเกมละ100หรือว่า200ครับแต่เขาจะเล่นเป็นแบบว่าแต้มล็อกเกม15แต่ว่านานกินไรหรอกินแล้วนะพอมานะก็คนนั้นก็นะก็เป็นก็เป็นนักอยู่อีกทีนี้ควรไหมHello. Today's slang want to present you the word "un." In the dictionary, "un" has been defined as not completely dry. But today, the word "un" is used among the students or working people, such as studies so hard until "un." Or working to "un." Literally, "un" does not have any meaning concerned with the feeling, but the word is used widely until we believe that the word refers to the meaning of confused or blur. Another meaning of "un" refers to the condition of thoughtless. "Un"
is more efficient, used to describe the thoughtless condition better than thoughtless, the word itself. Because the word thoughtless can be implied that the work can get done later, the idea can be done later, but means that you have to get your brain rest immediately. Therefore, the word derived from the condition of not completely dry, but is now used to describe the feeling. Now I'm quite now. I need to get rest. See you later. Bye. Started out as strangers, but by the end of the night we were more than friends. Looking out for danger, we jumped into the fire holding hands. Blinded by the floodlights, we were holding on tight from the very start. If only just for one night, everything feels so right, reaching to the stars. We started out as strangers, but by the end of the night we were more than friends. Looking out for danger, we jumped into the fire holding hands. Blinded by the floodlights, we were holding on tight from the very start. If only just for one night, everything feels so right, reaching to the stars. We started out as strangers, but by the end of the night we were more than friends. Looking out for danger, we jumped into the fire holding hands. Blinded by the floodlights, we were holding on tight from the very start. If only just for one night, everything feels so right, reaching to the stars. We started out as strangers. We started out as strangers, and now we're reaching to the stars. We started out as strangers. In Myanmar in 1767, they had a camp at Po Sam Ton site and played the graw.
It is dubbed Chilon. Malaysia claimed that this sport is originally in Malayu called Sepak Raga. Raga means basket. In the Philippines, the sport has been popular and is called Sipa. There was a similar type of sport in China, as seen from paintings and chronicles. In Korea, the ball was different from the one in China. In Thailand, there was no indication of when Thai people started playing the sport, but our geography supported this type of sport. Rattan has been widely used in household appliances and traditional children's games. There are many types of takraw in Thailand as well, such as circle, hoop, and many more types. There aren't many types of takraw in other countries. Takraw has been evolved for a long time. At first, it was just trying to keep the ball in the air, but when people were more skillful, they started using their head, their knees, their elbows and their shoulders too. There is also another technique. You kick the ball to attach a certain part of your body. You have to use that part of your body to send the ball to other parts, like the back of your hand, your elbow, your forehead, your nose. It is very beautiful and it takes a lot of practice and skills to be able to achieve that. The modern version of takraw is more difficult and more beautiful. There are 6 to 8 players standing in a circle, sending small rattan ball to a hoop which is higher than the basketball's hoop. They receive different level of points for each passing kick. Takraw is in many competitions like Southeast Asian Games. Rules have been crafted for an international competition like Sepak Takraw. It consists of 2 teams of players trying to land a ball in the opposite team. The rules are very similar to those in volleyball, but the style is very unique and distinctive. When playing takraw, it's not just for fun. It has become a competition to see who wins. Sometimes when players take things seriously, it is more fun. He is going to tell us about takraw while we take a break. ผมเดินสายสัญญาณโทรศัพท์ครับครับผมอยู่สุขุมวิท 49 ครับ ทำไมพี่เลือกตะกร้อใหญ่เตะบอลดนตรีแต่ประทับใจอะไรแบบติดใจอะไรแบบเล่นตะกร้อจริงๆก็เห็นนักกีฬาทีมชาตินะคือเขาเรียกว่าตัวทำอ่ะเก่งอ่ะเขาเรียกว่าลังกาอย่างเงี้ยก็อยากเล่นเหมือนเขาอ่ะครับผมก็จริงๆฝึกด้วยตัวเองนะครับไม่มีใครฝึกให้คืออยากก็ดูเขาเตะแล้วปกตินี่ถ้าขึ้นไปนี่ก็ไม่พลาดนะแต่ถ้ามันเล่นกัน2 คนคือไม่ได้บอกกันนะคือมีชนกันบ้างก็เจ็บนี่เรามีแบบว่าไปรวมตัวแบบสมาคมที่ตรงนี้ไปแข่งกันตรงนี้มีแบบที่จัดลีกกันบ้างไหมปกติก็ไม่มีลีกครับคือจะมีไปเตะที่เขตห้วยขวางเขาจะจัดทุกปีก็ร่วมกับเขาทุกปีครับก็ได้ถ้วยมาบ้าง แต่ไม่ได้ที่ 1นะผมว่าก็มีทุกหมู่บ้านนะครับผมว่ามีเยอะด้วยครับดีไม่ดีเหรอครับมันก็ มันน่าจะมีหลายก็เรียกว่าหลายขนาดหลายยี่ห้อแล้วก็ที่ใช้กันในทีมชาติเขาใช้คงไม่ได้ใช้อย่างนั้นนะมันจะมีอีกแบบหนึ่งครับน่าจะเป็นลูกยางเป็นยางที่มันเป็นเส้นเดียวกันนะอันนี้มันจะไม่ใช่ครับครับพลาสติกครับราคาก็อันนี้
ประมาณ 200 ลูกนี้200 ครับ 200 แล้วพี่แบบว่าเป็นแฟนแบบตะกร้อขนาดแบบเวลามีแข่งอะไรเงี้ยระดับชาติพี่ไปดูด้วย ก็ส่วนใหญ่จะติดตามทางทีวีนะครับ โทรทัศน์นะครับ ไม่ได้ค่อยไปดูครับ ไม่มีเวลาจริงๆครับ เล่นมากกว่า ครับ แต่ก็ถ้ามีถ่ายทอดก็ดูประจำครับ จะกอดเธอไว้นอกกายโลกใบนี้แม้กว้างไกลสักเท่าไรความคิดถึงของฉันจะข้ามไป saw the moonlight dance on the water. I saw forever in your eyes. I love you.
ล่นตะกร้อมาตั้งแต่อายุ 12 ปี ครูในโรงเรียนเป็นคนหัดให้เล่นตะกร้อ ผมชอบตะกร้อครับ ก็ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับเรียนประถม คือมันมีพื้นที่นิดหน่อยก็เตะกันได้ เป็นกีฬาที่สนุกดีก็ออกกำลังกายว่างๆนะ ครับเล่นวันเว้นวัน มีนับคะแนนอะไรกัน มีครับมีเล่นเป็นเกมประมาณ1 ทุ่มก็เลิกกันแล้วครับ เกมนี้แพ้ชนะกันยังไงที่อธิบายให้ฟัง ก็เตะ 21 แต้มอย่างเงี้ยนะใครถึง 21 แต้มก็ชนะ การเตะลูกตะกร้อลอยไปลอยมานี่มันสำหรับที่มันสนุกตรงไหน มันก็อยู่ในชาตญาณของชีวิตที่เคยเล่นมาเล่นมาตั้งแต่เด็กเรื่องมันก็เป็นการกีฬาที่บุคคลคนหนึ่งสามารถเล่นได้ น้อยคนที่จะเล่นได้นะครับ สิ่งที่มองว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประเทศไทย คนรุ่นเก่าเขาเคยเล่นมาอย่างนั้นนะก็ได้หัดเล่นกับเขา แล้วพี่เตะฟุตบอลไหม เตะครับเตะ แล้วฟุตบอลกับตะกร้อมันพี่คิดว่าความสนุกมันต่างกันยังไง มันก็ต่างกันที่ว่าฟุตบอลก็เล่นเป็นทีมเวิร์กแล้วก็เล่นเป็นเหมือนกับบุคคล แล้วพี่ชอบอะไรมาก มันชอบทั้ง2 อย่างแหละครับ พี่คิดว่าถ้าฝรั่งมาเล่นตะกร้อนี่จะเล่นได้ไหม เล่นได้ครับเล่นได้เขาเห็นทีมชาติพวกฝรั่งเศสเราก็เคยมาเล่นนี่เขาผ่านมาก็มาเล่นต่างชาติ แล้วโตมาก็คือก็จะรวมกลุ่มเล่นกับเพื่อนๆซะส่วนใหญ่นะครับ ก็หัดเล่นแล้วก็สนุกดีแล้วก็เลยชอบก็เลยหันมาชอบกีฬาประเภทนี้มั้งคือก็ได้สนุกกับเพื่อนๆครับได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็คือใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ด้วยไม่ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆพอเหงื่อออกเหนื่อยเราก็จะเลิกก็ทุกวันนะครับคือจะเว้นก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ระหว่างบอลกับตะกร้อนะครับ ก็คิดว่าตะกร้อเพราะตะกร้อก็เป็นกีฬาที่แบบไม่ต้องใช้แรงมากใช้ทักษะซะส่วนใหญ่ก็ผมว่าตะกร้อดีกว่าครับฝรั่งก็น่าจะเล่นได้ครับฝรั่งเล่นได้อยู่แล้วครับฝรั่งก็เข้ามาฝึกเข้ามาเล่นได้เหมือนกันก็น่าจะฝึกได้เหมือนกันหมดนะครับฝรั่งเขาก็คงจะเก่งเหมือนคนไทยแหละครับ Sawadee Krap. Hi, my name is Maggie, and today I'll be showing you the sepak takraw skills. The
basic ones and of course the advanced ones throughout this video. I'm not very good at English, so bear with me guys. It appears that I don't have the actual chord to show you in this video, so it will be just the skills with the takraw ball. You will be applying these skills when you're playing in the actual chord. As far as I know, you can use any part of your body to play takraw, except your hands and your arms when the game is playing. You can use your foot, knee, forehead, chest, or even your shoulder to play. Let's start from the foot. A foot can be used in many different ways. The most common one is the inner foot. This is the most basic one that you must know if you want to play takraw. This is how you practice it. And this is how you practice receiving. The back of your foot is commonly used to receive the ball that is further ahead or deep down. The outside of your foot, which is not very common, but you can still use it. This is the combination of your inner foot, back foot, and the outside of your foot. Here are some of the strikes using your foot. Strike using the inner foot. Strike using the bottom of your foot. This is the cool one and easy one that you should know. Back kick. Sandbag. Roll spike, the deadly strike that many takraw players want to master it. Now let's move to the knee. Knee is mostly used to receive a serve or a strike. It's better that you use this part just above your knee to receive a serve or a strike. You can also use your knee to strike and play around. Let's talk about the forehead. Forehead can be used to receive and strike. Here's how to receive. And here is how you strike. Let's move to the chest. Chest can be used in this sport too, but it's not very common because you don't want to use your chest to receive a strike or a serve. Your shoulder. Now this can be used too, but it's not very common, mostly used by the street takraw players. Now let's get into the serving. Here is how to set your position. Place your left foot inside the circle and your right foot outside of the circle, aiming to swing. Put your hands to state the position of the ball that you want. From what I know, there are mainly 4 ways to serve. Inner foot serve. You must know this if you want to play takraw. Advanced inner foot serve. Bottom foot serve. Back foot serve, mostly used in the big events or used by skilled players. A serve setter is depending on how the server wants. If he or she wants it low, you set it low. If high, you set it high. And there, I have shown you how to use your foot, knee, forehead, chest, and even your shoulder to play takraw. Just keep in mind that you can always create new ways, tricks, or your own style to play this sport. If you got hurt or got sore, just give your body some time to rest and come back and play. After you recover from getting hurt or sore,
your body will get stronger. Thank you for the support and requesting this tutorial. I hope you find this helpful. Thank you and have a nice day. สวัสดีครับ Hi, this is Maggie here, and this is the video showing you how to do the roll spike kick step by step. I'll be as specific as I can. I don't speak English very well, so bear with me, guys. At first, you start from doing the low jump kick. Kick your left leg up and follow by your right leg. Try not to let your left leg land before your right leg. Twist your upper body and your hands to the right and then twist them back with your left leg ready to go on the air. By doing that, it helps you jump higher. And when you master the low jump kick, try to get higher and higher every time. Get over the low jump kick, and here is the next step. So this step is kicking leaves on the tree. So you would probably start kicking the leaves about your height. This is exactly the same thing like the low jump kick, but the difference is that you have the leaves being your targets. If you think you're good enough, then just go ahead and kick the higher leaves. You have to jump hard and land fast, and don't let your left leg land before your right leg. If you don't jump hard enough and you don't land fast enough, you will be landing with your knee and your hands. And here is the hardest part of the roll spike kick. Get over your fear and trust the ground. In order to do that, you have to practice on the soft ground, so you won't be afraid to get hurt. Once you got over your fear and you trust the ground, you will never have to go back there and do it again and again. Once you got it, you got it. If you got over your fear and you have a lot of confidence, you can even do the back flipping like this. If you have a camera or camcorder, record yourself and see your improvement and improve what you need to improve. Remember, be confident, jump high, and land fast. So this will be it, guys. The next step will be you starting doing the roll spike kick. Thank you for the support and requesting this tutorial. Hope you enjoyed it and hope you find this helpful. Thank you and have a nice day. Hello. Today, Slang want to present you the word เดือด Literally, เดือด means burst out or angry. It is generally used as the combination with feeling, such as I cannot stand it anymore. I'm so เดือด meaning that I cannot stand it anymore. I'm very angry. Another meaning of เดือด used in the conversation among those who are intimate connote the positive feeling. For example, this movie is so เดือด means it's very exciting and stimulating. But it doesn't mean any fright or violence. เดือด is also used to address the feeling that makes the audience feel the feeling of the speaker. For example, this is very เดือด makes the audience pay more attention to the story. Moreover, เดือด is also used to describe the condition of water, especially in cooking. The phrase the water is เดือด means the water is boiled and is ready to put in the ingredients. In conclusion, เดือด has many meanings, both in terms of condition and cooking.
The condition of เดือด resides in everybody. It depends on how we use it. I can tell you now that I'm crazy เดือด See you again later. สวัสดีครับ